сахасыры информационной бери студияға Елизавета Васильева, Идюкейнен. Ильдар Ханайса Николаев дойдубра бытылстыва тыгар Арктикаға оту туханы тарыбын тәңнеәһен механизмын ухатар туынан әтекелерді. Сахасыргар Арктика кетін шотут 5 сылгадері сайдар стратегиетін бергеттілер үлі 5 қайысқанан барыға. 6-12 сахасырын лоқтағы лоқтағы кадры промышленнескі бірайық итінен чайыңды тағы байдақ сірге үлілей барықтыра. Амматы хайстывата сыры қандық технологияны нұңырыры Екатерина Мосова сюжеті. Блюкоратыгар үлі лағырыгыр сылжары олар улысалары болосаттары растылар. Ильдар Ханайса Николаев дойдубра бытылстыбатыгар уху келенне чуалан Арктикаға оту туханы тарыбын тәңнеәһен механизмын ухатар туғынан әтекелер бетін премьер-министр Михаил Мишустин өйөте. Кенетерінен регионлы тұстағы механизмы 2-ші уан сәтті саллақтын олоққы кейрен бүтін уху келен сайдытыгар төгі көз болбуд. Өскөтін тарыбы тәңнеәһен механизмы ухабатағына Арктикаға сыына білді ғырыр кұтталлақтен Ильдар Ханетті. Білеген сахасырын лоханаңара дойду энергияның қачы кейіннемлік тегер қолбамуд боллағына тарыбы тәңнеәһен механизмы республика қоту өттігір үлелер. Манна от 1 киловатта 71 салай 9 сол көбайгы тәңнеәр. Өскөтін бұ мере бюджетіні біленер оны олырыр же коммуналіне қағайстыва тәрілтетегер ухабатағына әйелгіттен тарып қазды түгіл үрдүр кұтталлақ. Роскот бұға қолуан 7 миллиард солқу байгы тәңнеген сөп. Артикаға от қобыланынай төлі бір 15 бірғынынылар. Тариф тәңнеммәкке ғырыр түгенігер 6-16 бірғынға тие үрден сөп. Онтон ұсаната 2 төгілері көтеуға. Ильдархан премьер Михаил Мишустинға тарыбы тәңнеген мерете ұғыра бетір тоқтура республика сүрін қалғалардан бір дәстереден тоғылады. Сахасырын правительствата пилотнай денбілері лебетіне еленелі әқпуыны лоқта оқтырын желергер көк төліні келерер ороскоттарын 7-15 бірғынын ұйынуға. Бұтығынан промышлен насионна геология министрі Максим Терешин кәйденірді. Пилотнай нәйленілі әқпуынларға чурапчылуғын кейіне дерін, толон, туора көл, үрін көліне електері, ғорнай бәржігістәғі онына білуылуғын әбені елегі керсір. Джон көк төлін тардары үгіс ороскоты көрсір. Проваттар дұта, естурба келеттерейте, қошол тұруыта әлбәк қарчын әрейер. Бұтығынан Сихили промышленна сиона геология министерствадын сайтыттан білсе қызөп. Сахасыргар Арктика 2-ші тұт 5 сылгадері сайдар стратегиетін бергеттілер. Сөбіленге бүгін өлен ұлғығар Ильдархан Айсы Николаев баттады. Документ оғыран қотугу әргімте социал-экономиске сайдыта 5 қайысқанан барыға. Социальный промышленность, транзит, экология онына инновация. Итінне аэропорды саңарды, жоғыс авиация сайдыта, қотугу муараға судуна тоқталы суақ сырытын сөргіту, суолың ору, түрген интернеті келлері, инфраструктура объектерін туту, қотугу наруат үгес болбыт жарығын, олоғын қарыстағын, үйерағы медицинаны, туризмы сайындары керсер. Итінне Сергей Наука академиеті қоту ден научный үйерағыры кейінін арияқтыра. Соғымер солталағы документ сахасырын 10 артикалуғын қабан олоққа кереға. У нас есть преференция электро, где они будут. То есть это все-таки беги условия вот этот хаос, инфраструктура вот именно этот. Он отдельно буманник стратегия Эллы вот этом Арктика территории. Хакаерен, хакабы все на Арктика тен территории это. Хайдар гар у лахан кодюс болу гаден вот тен эрена бюре хайдар. Он вот тен анабрулуга конкретно это было хаби бар условия вот тен инфраструктура вот тен хол вот тен испитен. Он был промышленность, вот угор он ходил вот эти инфраструктура, вот угор он же Юрункаяга перист морской пристанин бар. Он уж от антура мы бу стратегии олохахид дагана биеги улус под хайдергаре ми би тухтарюскилер перспектива лар баллар. Он курдук северный завоз болдон промышленность хайдита болдон, а тен кайскалар углеводородный ин болдон. Он на биеги конечно лярге белем бит. Он на того оптоволокно им бапуруга түргенді кейреден, уже соглашение баттары айтепті. Табуғаңа яқ бейіқа хүддәқ бүл бұл өте бейіз Арктика районнара айдаларғар, ол күддің өттен бұл бейіге Арктика ұлыстыра районнара суалай ие оғынан хүддәқ ғырақан бапростар, онан түн бұл қол тұтулдара айдара бейіқа ұлаққан айдар бұтыр күйіскеме болы дәні. Оно таһанан бу биһеге олоқ бутыга жаһак бутыгар сыналар бут сүдәх гыркаттар олен социальный политика өттүгер сайдыта мия улакан биһеге күйүскөмө болар
оно там беге бо я туханам мед өйнем мед бәйбет стратегия дәлер бутын ханаттан оңрон бо хагайригер Арктика районнар улустара бо единая бир политика бир направление на бардак бутна беге хайдар бут түргетейте дегенмин. Вот оно там бо беге лок бут жагар бо ханга производстволар ханга технологиялар интернет сетимнере кирелдере үддәк кетәләр кетәбит. Вот эти вопросы мне хай на олох какие докторы на беге район нарбут мама район угар олох буттаганы он на тон Джон Келите Эльбиди ханывин Эдерет Чатхалите Лелиан Хамнан хана производствалар телеленнер беге олох бут комфортный болот эти ханывин. Атын соңында сахасыргер пандемиянын белгилерин бит качактаганы атырджа кыйын сүрбаксыз күнүлөр дери угаттылар. Оларын бүгүнгүттөн таржы бар стадиондорго онду булакаларга спордунан жарыктаны көңүлленне. Оларын Джон Бэйбеттен 4 метр раксыл жарерденер. Өсө фитнес клубтар онду жарыктанар салалар эми аандарын телет чарыйдылар манны ме дистанция тутулуктак. Төйдө качактаган сымнатар күн аксын коронавирус саңа түбөлтөтө белетине турар шааспыт күнү хигере 5 кигерида 1 киги суурмасы болланна бутугунан сухал штаб брифинге рейтинердилер. Төрдөн 1 киги жокускайга 9 киги үэхэ бүлүүгө атыттар алданга бүлүүгө ленске генерингрига горнайга мэге хаңаласка уна мирне кигерыйдылар 6 жондоро быгарылынна. Говоря о тех событиях, которые происходят в районах республики, я хочу обратить внимание на то, что, безусловно, сегодня мы принимаем все меры для того, чтобы как можно меньше было у нас случаев, в том числе в районах, чтобы вирус не расходился в дальние поселения. Значит, но, тем не менее, значит, и приехавшие дети, и родственники, и то движение, которое обычно у нас происходит в сельскохозяйственных районах республики, оно дает нам достаточно большое количество заболевших и вирусоносителей. На сегодня у нас в районах, в нашем первичном звене, лечится уже больных больше, чем в городе Якутске на уровне первичного звена. Культура министерства та кинотеатрдарын арыер мерени табулар. Кинкора кабар синема центр Азия Лена курдук чагына кинотеатрдар көрөчүлөр көрсөргө белемнер. Мандан лампалар турдулар, дистанцияны тутугундарар сурагандар бактерияны растыр селестибелери агалалар. Онтон Олуска бар кийне салалары өтөрүнөн арылыбат чинчилектер. Бедимстве бу муниципалдык салалары кайда карьер боп прогорытар. Сонун салгыбын орто калыма кооратын кытыытыгар кийеха тыатагы сабат үстө һәр кии төбөтүн ырханды кечелтте. Меститигер сухал сулус полелете тустагулеттер кооратолок токторун серектег буларга ыңыраллар. 6-12 лохтоғы үлігіт чайыңда тағы байдақ сіргілі либарары 14 күннің обсервацияға кепді. Бұл үлігіттер лохтоғы қадыры промышлен әскеден бірегек итінен 2 тәліктіға үлі либары ұқтыра Иван Яковлев салғыр. Видеоға көстер G-OT ұрығақ сытар балығата болбатақ. Бұл сатыру кемінен чайында тағы байдақ Сергеуле Либарықтағы Джон 2 неделі ұстата олырыр обсерватордарам. Манна опсай 6-12 кейуле Либарары кейдем. Олыр істергер 2-кейін вақыт аниматынан үле Либарар Джулус Петров бар. Мәрі таланттан ұсловиялары үшел дилдер. Күнге үсті басқа хаталдар үйі. Өтір обсерватия берелдер. Амиод Толорана, Босха Вилле, Тангана, Бумбартин, Рабочая, Дежда, Бумбартин, Подразимир, Бирелла, Диллермия. Бубас таки был кохапсы бы Джона Лохтох кадры промышленно скаден брейк итнен и кителил тегалю либер ихтарам. Кинилер икки юста табелем джига уокка аска юлгесыл джихтарам. Мансерге ыйга тюрдан ағыс тыхынчаттан сағалан ағуғын тыхынчаға дерекқам настаг болу ихтарам. Дарктах болу государственный комитета күн бүгін икки тәрілтені кітті соглашение баттаған үлелі хиджаллар. Ол күрдік газ артстрой, онастрой, трансгаз, турбопровод строй ден тәрілтелерге соглашениенің бұйыл 210 кейіні үлігал ұдықтақ бұд. Оттан тәрілтелер рабочайдарға надиялар, стропальщиктар, плотниктар, соппардар, сантехниктар. Үксін маңық рабочай специалистарға жоны көрді бұд. Чайында тағы байдақ Сергеуле Либарын бағалақтар, олырыр сердерігер бар жарықтақ болу кенігер білсектерін сөп, үрі тұран докумоны қомыю дистанционна неманан ұтылар. Үлігікке сүрін үддебілері дейін холобур квалифицированный үлігіт боллағана, холобур стропальщик, сантехник, плотник боллағана, анал иделяқ болуқтақ, онна опыт работы ме иддейлер. Сөп, онтон рабочайдарға бігігі үйрағады хоқ жонлары ұтабыд.
Сылтымыктенер дере чаянда тағы байдақ Сергей Күйістен тақса кейіне, оттон екетенше сүрбе-сүрбе бір сылдарға опсая ағыз сүйіс кәріңе лоқтау жану үләғалы ықтырам. Онын кескілі абырайек маңынайгы лұхан қардығыларын тоғыстауқ кәмген орбута қайғаллақ. Иван Яковлев, Джулсын Акентев, Саха телевидениеті, Джокускай. Онтон горный лугун жарыктағы болу кейнен бир сүрін қайысқата үлі көрдінер жыну саңа идаға өрети. Бұл қайысқанан байыл 6-10 сәтті лоқтоқ бульдозерист, погрузчик, ашыт, кондитер, сантехник, электромонтер, электросварщик онына үз категориялақ соп паридетігер өренілер. Манитенге бергестаха истеннен курсугар онна парикмахер детигер жарыктылар. Бу курстары 200 юстата ыталлар. Бу курстары келин предпринимательлер ыталлар. Киндери сүрүнден Артикатагы Сударствонный агротехнологический университет юр. Бу калбыт кемге бегесе үсүдәге 5 кейне наборыгын урабыт. Онна бу пандемияннан сүбәстән бу үрәктер биткәрдек көһөрүлән балган егер буларнан андар. Ол курдук визажист, косметолог, медколледж дистанционно веретехтех, он набиласов программе дистанционно веренамбран экзаменен гостехнадзорга корка кирен тутарихтех, он на бирке вид основы предпринимательской деятельности эме дистанционно веренихтех. Окудок беге верех питбаланан буджилга талрухтах пит. Саха Сергер келінгенге сырын ору тәниелерәш. Бұ салаға өлі өхімі қылады бұйы етеніне амма тұй қағайстыбатан ұран тағарар бұрдуғысета еннекі көңге сылжар. Аммаға сыры қайдоған ұранларын Екатерина Мосова білгендер еға. Сыры оңырор сыяққа амма кооператив бастығы продукцията сәтті сыллағата тақсы бұтам. Ол кемтен технологиятын иген тағын бағылан, бұйылғы ағыз туынна бұланларын номнуа толыр бұттар. Амма сыра Голландия үйіруяғар олығыран кытанақтыңы болар. Ол тұғыттан сойбыт үйті орбутан, ол кенне хостымлытан ағытығы күталлар. Ежігі күрдік қатаран, бұтарытан үйтін ұғаллар, қалыптарға күталлар, сөрмін серге ұраллар. Бейм қалуырап, бұл білінгігімге 20 минут тұрады ұлт саңы представанияға. Онтын формалан дататын тұрардамыд, бейм жүрі преска үйті ұлт. Үнімі жасан ары тұрады ұлт, онтын әргетен барам бұл балтыра жас тұрады ұлт. Салғы тұстақ ұғасы тәраллар, құлдан сейгін көтітәлілер, үсті төқтірген краскалылар. Иннегінан сыр ортатынан түрден қонығынан жә бәлем болар. Онтон продукция қойу үйттен табылларынан кооператив оннанан үлмелгені бөтін итеніне үлге қағайсы оларыттан әрі тұтар. Ем бәді манна сұпыға ғырлер үшіге. Манна бұл зоу көкелеммен тұқ әрбаға білдім. Қайдақ сыр оңырларын. Опыт көрдер бүтінен сыры оңыру ары таптайырдағыр бала еме барыстақ. Кейлі ары 700 литрі үйттен тақсар болағына, бір кейлі сыры астырға 10 литрі үйт тұттылар. Онан сменаға бір тонна үйттен 100 кейлі сыр болар. Қаладейіне установкалар бұтын, помещения бұтын, онына пресс бұтын, ұладынларан, мощность бұтын, ұладынлардақ бұтына, сәл бақ объемға тақа бұттен бұлан. Ол хүлбе 30 тоннаға тиектақ бұт, сыр бұтыр. Сыр бұт 40 бұт, онына ғыдар. Негелене өрінне, сырыо бар, қадырдар балылар. Білеген кооператив қалуымы ен саңа сұрды оңырар болды. Оратыда ден ұлақан сыята арыта суық дейпекескай, аммалар қалуымы сыры үйірі әлбетер толқыдақтар. Онтон бүтін республиканы ұллаққа бұйыл 160 сәтті тонна сыр астанан кең атыға тардылдықтақ. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Амма Джакускай. Елдерханайса Николаев бүгін республикаға нұруаттар иткерділарынаға кооперация, оны экспорт, етейінне цифровой экономика ден национальный проектор олыққы керейлерін ұрытта. Пандемия болан алмасқа күнді тасқан адыйы атчан, промышленный продукция экспорты түхен, тұстау национальный проект сете толбат күтталлақтен Елдерхан әтті. Онтон цифровой экономика национальный проект етінен сақасыргер 5 тос қолту олар. Бұйыл маннанан 33 миллион керінгі сол көбай көрілінде. Бұ қайысқаға үлі әтенге толан ер көрдеріне әрді қоғарыға бары күйі ұраллар денаға бағалық түміктеді. Сақасырын оны Санкт-Петербург онкологтары біргөл әлектірі. Бүкіндерге дойдуға кейінігі білдебет онкологтар Николай Петров атынан Искен ұрын әмтір националы медицина кенін директоры Алексей Беляев, онына профессор Евгений Имянитов Джокускайға ұлжыттылдар. Кенлер Сақасырын онкологтарын үлелерін күтті, чолаң сұтұртағы тарылы бұд Искен ұрыны молекулон үңе бұғарар лаборатория үлетін күтті білістілер.
Баны Сергей Лохтоғы брастыркытта барқы алғалары ұрытыға, саңғау солың неманы тобулар сыллақ төгірік остолға кытыннылар. Санкт-Петербург научно-исследовательский институт үлігеттері бейеқі бұл көмі боланнар, бейі үлігеттер бүтін өретеннер, ұлылығы аналистары бәрі беркеленнер, үрдәк күзге үлігеттін сағалаты бұд. Ол күрдің бастақыттың әппеттер кәлілер бұл институттан, оны бейге бұл әппеттерінен туғанамыд, қанды кәмтерінен ұрғақтар бұтын әмтеқтәқ бүтінде білімміт үлілі әбіт. Меня хвалил Лугар, он агас муниципальный солбартан, самый усток участок телеги он на чьем якне электроник кердегарсатар. Солу обсаю он алто он береста блигин манна солоры бенюллер. Уля хайда барар Артур Стастин сердатар. Чем икен элеге улус самый кытысытар нелленелях пуна, сол из сыдыдык турар бир күн ардадагына серенен себестере быстар. Бу солунан кыры айнамаркамасыны болуқтағыр уасты темиркөлі аянныры ғырықыттардағы. Олоқтоқ нәйленне үйрейдігер бұйыл манна правительства өйебілінен тұсырігер олорор жон олоғын жағын тұпсыры программа жаршетінен сүрбі мүллион суммалағы сол үрімінен үләді бара тұрар. Білген аян сола бұстан қалпатын тұғыттан самай ұу ұғылын тақсар құталақ сеттерге бөдің тағы құтан тәңнелер. Т-80 бүлдозерінен тас планировкалы ағылықтарына. Сире сымнаға сақұталақ болан қыры КамАЗ масыналарынан сол материалын кейерлер, онтын ұлыққан қынымтылақтар сатан сылжыбаттар. Карьердіра син балайыма түйетші сытар, оның үлі қамыта бұтан сығыз. Үстерес, нұндытын ұлдағын өттін әрәй болан тақыр. Основным үкке, оның өттін үс болар. Тар хирар аға сол өттін бәм көрдін. Білген Бұ тұмырқа дейін карьертан тас саппағын түрдантан тақса километр тәйтші сұтар сірге дейін құталылар. Бұ карьер оңшы сыл бол бұт үлілі әбіті білігін да саппаға әлбәқ қылыбұрын тастыра маннық ұлғаттар. Сол үрімінің ұрбанет Семен Новгородов салайын үлілідір техникалары оңшы КамАЗ погрузшық онына бүлдозыр әккелі. Қардақтар мәхеддәбі дақтарына түн дегенен график бұйтынан бітіректі әқәті бітті. Таңаралар еңкәрлақтарына қардақ қымбей мәхеддері болу, сүрттіңің оны салқыр бұп болу. Ата көті бұл тас қотамыт бұйыл ол керейдерінің темайқыға тие ғырытты бұтын әлігер үкі ғылы бұға бірақта апытты бадыраның үкпатты. Мандық бөдің тағы сымнағы сірге құтар бұдан ұрдық дейлер бұ тәпсілден бәйті кәлін күтатар. Мантан енне чымайқы лоқтауқтыра ардық түйін солбұт алжыны деген аны санарға баққа әрек тұрақ сананан аянныр болуқтыра. Артур Старастен, Сақа Телевидение та мәңі қаңылас. Бүлік оратығыр үлелі ағырат ұрджақайын үйіз күніттен сағыламыта сүйірбе оғау қорат ұлысаларын бол осатырын растырлар Александра Хабытчарова салғыр. 9 класс үрінәтшіде Руфина Тарасова ғарсырдаттан бәлімненен үлетігер тетейер. Ол күрдік кенет оларар әбәхінігі қорат ұлысаларын бөғын сұғын құмыйу. Иті күрдік Руфинаны тәне бұйылғы үлі лағырығар барыта сүйірбе оғы кейден ұрағырды үлетігер күттіғар. Лағырға әлбіқ оғылыр күтірі бір істім. Үчігай. Хасырды 9-тан бір час күділі үлелейбек. Күнге үс улицаны оқымыйық бүйін әп біт. Улысылар наға кеддақ болатшылар оны бігі. Қорады раз боларын құрдық бігі қомия бұд. Мен бұ қымнасы бұнан надыла қайкелі қыпын бағары бұн. Осқолаға. Улыс жағалтатын ихінен үлелер бірәдігі кәйіне сәретер тұсы ұлақты осқолынан сайынғы кәмге осқолық оларын үленен қатшы есіл лата ұтылдар. Ол күрдің байылдағыны орайон бюджетіттен төсіз түхінші көрілінне. Улыстағы жарыттағы болу кейінен қытары сөбілен түхірсілден, атыржағайын үскөніттен үрбеға бүлік оратын ұрасты ғаңға үлелі сылжалдар. Улыстағы өрек салтата оғыларғы екі бағатайы сығыран үлені қамнығы тәрер. Бұйылғы үлі қағаңы тағар дұраты болы, ол күрдік дойдығы кеңнік тарғамы жаң ұрытын кемегер түбіхен оғылары үлелетті санитарны дебілләрі талыры тұтуған ұтылар. Оғалар атыржақ ең бүтер дейді қорат ұлысаларын кірттен сұстан бас қолуақтара, етеніне үлі төлі бүрін 15 түхіншаны үлілерге ұлықтара. Бұл белден тұран әлбәқ оғылауқ декергеттерге үйерақ жылғар мәлімнен еге көмі болуға. Александра Хабытчарова, Саха Телевидение те, Бүлі Луға.
Республикаға у кетерін болтаған сарсыңғыттан көңілленер 16-ні сүрбеғіз күнігердері салғаныға. Сайыңы онына күхінгі болт ұлыстарынан уқону күнаттағы онына мас көтеріден арақсыр. Жағын үйі субатыттан Куска, Хаска, у нас маскадругер, Бултан сезона Хаванар, Окурдук, Атриджахайн, Уомбескинте, Булчутаре Барларан, Булпралатан, Тухаргатир, Инграл, у нас был Министерство Бары, Инспекция Дригар, у нас Комитет Дригар, Булка Кумулю, Берехин, Баратураж, Булчакуская Курака, Юсадрская Верлитураж, и Кюзик Кисмикрорайона, у нас дробь 2 корпуса, сверло он дюр, он на проспекте Ленина Сюбекетир. Тататағы әдір натуралистер станцияларғыр сайынғы түбік-түмігін көрір, қомуяр бастың кәм хүләхеттер әбей верағы ұталарын сәрге, сылата 5 тұғынша ғоро тағын, онына 7 тұғынша себекке көріңін ұғалылар, атыға тағараллар. Жанны бұрмистерва материалы. Өскөтүн терилтте қас сайын айы оғылырғы лағыр ахан үлелетер әбіт боллағына, бұйыл жаңынан сетімнен үйнейлерін үлеттер бейлері көрділер. Оғырсыны ғым еттен сағылан үгеннен 5-6 дарыгар нехиленеге қамағаты қатығылабыттар. Бүкіндерге пері, сүбекілі, морку патығыта бәлер сағылан бұд. Бұлрын республикатағы үйіне конкурсығыр 2 сместелек бұ жоғыз терилтте сылайы туғыры саңа көріңі олырдон кетен көріңі чинчейіне ұйтар. Лагинария, мамордика, кукуруза, арахис курдук, биякай сот чотани бетах юнелере ситен, улата нехеллериттен, көрер, карайру джон, уреллер. Себеккенен керген мет ерген бир муннугар кыйы сеттуон бес сылынан экспозиция уонна Прованс истиллях фотозона кеккелес биттерегер тута кейі карага катанар. Эрге бу велосипед эвен бирдим. Білісіпім бұл әні қырасқалан бетін белші өйімнен. Оны те корзина әйті барды праван стил тұғынан. Оны чешақтыр, чешақтыр наға өлігім бәм. Оны бәді чешақтыр бұны жаға жабын деу күлдік. Білігім бұл әні жәті комнатын айдыры, садовай растениялары, хевеккелері бардын бұхарар, білер, әлбаға білер болдым. Қас көрімін әқтірін, қаддақ үйінәлерін, ғынларын қылғастырын. Күйінгі күйі күлбітінен дейлеріне теплица айы оғыру таға қытара бұспут, сиппит, тетербит. Теплицелер оқтоқ болан сас әрдеттен ұқса күйінгі дері үйінілері бұсты бат. 2016 сылтан станция үйреттер чинчер питомник тәріммет. Манна білеген отонноқ талақ 14 көріңе үйінер. Питомник бастық үйіне айта, яблане бұйыл себеккелен астанан барыларын үйірді бүт. Семенен олардығы үйремеп бит, астақ талақтары. Ол құрдық түрімұқа, сирен, вишня, акация олардығы үйреден. Білген талақтар бұт ұлатын тұралылар. Питомник бұт егер ұшколник тақ бұт. Ол ұшколник бұт ұрттан семенен олардығы бұт үйіне айлар бітен. Құстарниктар бұтын нәлейінеға бұт атылы бұт. Бұ құрдық себекке тұлалақ үйнәйі әйгелі керені керек сиртерілді кәпсені әлбәқ соруға чопчу. Бүкіндерге кенелер республика тағымығар кәтәқтен конкурсқа күттар бәлемегер сылжалар. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Бүгін бастықыз бағып күне. Бүгін Джон Таңара жетігер сайыны бұға бөбейден үйінлер біт оғыру отағын ағылалар. Манна фрукта әриеқа бұрдуқ да керсер. Етіне сәрге мантынла мөет құмылар кеме. Мөет дұробияны бөғір көтір күйі оғу әбір ас болар. Бүгін жүкізгегі қайла халтайтан сәменептер чағынай мөетті ғыңырғылар ұялара тұрар сәрдеріттен сүйірбе көрің мөет ағалалар. Кенлер сақа сәргер өлелі әбіттері уансыл болла. Бұл мәнді мүйет араға барын көрім мен бүлгегірден мүйет атыластым. Бұл бірақ хеккайын наға туғалаға біт. Обсәнім мүйетін наға туғана атшы біт, бейгі ұбылыр-бұлыр ғаттан ағалар. Бұл наға чөй мүйет әме бары біт, ангин ағайын туғалақ дейін, бұл бола бірақ хеккайын туғалақ. Ол хен ұлылым маны. Күні жылы кетен көрөөчілер етендерелерінен бүкіндерге бүлі бөлі ғуынна кейін ұлыстарға тымныяға, сабағылағын бұғынан 2 градусы лас болуға. Түйінің нұлы градусқа тәңдейеға, өрөбіл күні республика ұқоту ғуынларға шағығыр ардығы сұрақ сірденен енчіғай қартығыға, соғыру әтін ғуынна күзді ағырдақ күдірлер. Манан соның мүнті мүктіуін әтенге болың, көрсөк қадері.